Abertura Segunda Divizaun Liga Futeból Timor-Leste, FC Porto Taibesi rekolla 3 pontus, hafoin halakon Zebra. Liga Futeból Timor-Leste hahú fila fali ona iha ne'ebé ekipa futeból Segunda Divizaun, Porto Taibesi joga kontra Zebra, no rezultadu Zebra derrota, skor miis 1 a 0. Iha primeira parte, ekipa rua lansa kedas kontra-atake ba malu, Zebra tenta liuhusi presaun ba ria defeza husi FC Porto Taibesi, maibé la hetan oportunidade di'ak atu marka golu. Ho kalma, Porto Taibesi komesa hatudu jogu liuhusi pasajen badak, ne'ebé obriga jogadór Zebra tenke servisu maka'as, maske nune'e Porto Taibesi difisil hetan oportunidade atu marka golu. Ekipa rua nafatin esforsu, ameasa ba ameasa, kontinua halo husi kada avansadu, maibé baliza husi ekipa rua hatudu performa ne'ebé di'ak, nune'e primeira parte taka ho skor 0 a 0. Iha segunda parte, Porto Taibesi komesa halo mudansa ba jogadór, maske halo ona mudansa, maibé Zebra mak sei nafatin domina bola. Zebra lansa presaun maka'as liu ba Porto, maibé parte defeza la fó oportunidade atu marka golu. Porto Taibesi kontinua halo mudansa ba jogadór, nune'e komesa lansa fali presaun ba Zebra. Sorte ba Porto Taibesi mai duni iha minutu ikus, hafoin liuhusi bola kantu Januário Pinto, ho númeru kamizola 5, aproveita hodi lansa kabesa no la konsege salva husi baliza Zebra. Nune'e skor muda kedas ba 1 a 0, skor ne'e mós mantein to'o remata. Jimmy Fernandes, Thomas Sarmento, GMN.